tita para que no pierda tanto líquido, para que así esté mejor presentada, que este gusano en cuanto pierde el líquido ya pierde mucha efectividad. Lo que haremos será pasar por uno de los extremos de la aguja el hilo, y ahora pasaremos normalmente la tita como si la fuéramos a pasar normal. Vale. Pasamos despacito que no se rompa. Ya está. Ahora seguiremos pasándola despacio para que no se rompa, para que pase el hilo a través. Vale, ya lo tenemos. Ahora lo que tenemos que hacer es sacamos el hilo de la aguja y ya bajamos la tita. A ver el anzuelo que se ha enganchado aquí. Bajamos la tita hasta llegar al anzuelo. Entonces despacito, con cuidado, se le va metiendo un poquito más y ya tenemos la tita perfecta. Es una manera para que no pierda tanto líquido, porque este gusano al perder mucho líquido ya pierde mucha efectividad. Y ahora ya lo tenemos preparado para ver si cae alguna cosita.